Kraksalo Maharani-Chelagang edisi Constituency ni bising kalainai Gamaria kamio Kirton tangnairokno bagwi khungsa nok tangnani bagwi chubasu khajini bagwi jaga surikha TTA edisi ni CEM Purna Chandra Jamatia haphangni samung tangnairokno logi tino CEM Purna Chandra Jamatia sakbai thangbo logi tongoi o Mwtai tangnani jaga surikha Aboni olono sidewall swnamna bagwi bahino jaga swlaikha a kamio belai khatongjak Mwtai twywi sai khanaraka sakni twi phaimani raidarokno mothang tisana bagino obahaino kaisa belai nangmani abo sakparia bagino haphangni chubasu nango aro CEM Purna Chandra Jamatia logi bai belai khatongjakha a Mwtai manui khatongjak rok sini dui nong Gamaria ni mando hiseng denglai dong luku kaisa seng sini bobi sodo sini serai khonai ba saputi ro sini Mwtai atai no sini ya gja baksa hai u podre por dor mo khai thang tong bai ha hani bang ni seng wa sogoi sini je sini okra sakra ro sogri ro patani ro joto no seng luku mikin khaye sok sab lai ni seng ulo sini saputi ni busubuthani generation no sini baba no Gamaria na tei ke tongnai jat khaye seng kaisap no mondir ti sanai hi amalai mani cheng lai mani nge cheng lai mani luku ba tale suk lai manai ba bokho sa bo masa kabar khai lai maya khatau jarate ini tolani level kai cheng lai mak kho nge ta chini sat phai sok ma jara sung bela ke chini jara ka ha jeng sa no tak jeng phok sa masa jeng sai jo sang lai ta sar chini thani go bo sarno san chini titi edi chini sat puno tomro no sung chini Gamaria dui nong kami to theke sung joto luku no bono sung hambai maro yakung ro mak nugu khabai hamjak maro gu sungno kogro ma ba sini mondir no bo sare ro na hi sungno go chema bang tini kogri kalang khanong no tini kogro kalang kha asung hamba